Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I Paraita tātou tau noa i teie poʻipoʻi nei, 50 tiʻahapa mau mūtoʻi a te hau, tei ʻāmui atu nō te tiʻavaruraʻa o nā ʻutuāfare e ono atoʻa ra e pārahi nei, i niʻa i te tahi tuhaʻa faʻahoʻihia i te ture i roto i te rima o te mau fatu fenua. I Parī, ʻua mana te ʻōpuaraʻa ture o tei faʻatiʻa nei ʻia faʻahoʻihia te mau taoʻa rahuʻa o tei haruhia e te hau farāni i te hōʻē ārea matahiti, ʻaita ʻo Pōrīnetia e ō nei i roto i teie ture, terā rā, e aha te hiʻoraʻa o te mau faufaʻa tumu o te fenua nei e pārahi ra i roto i te mau fenua nā te ara, pāhonoraʻa mai roto mai iā Heremoana Maamaatuaiahutapu, Ivan Ihitumu, tā tātou manihini i teie pō. Nā hea i te faʻatūʻati i te tamariʻi e te nūmera, ʻua haʻamata vetahi mau fare haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻohipa i te tahi mau rāveʻa nō te faʻananea i te ʻite o te mau piahi, te tumu ia i faʻahaere-roa-hia mai i te hōʻē ʻaivānaʻa nūmera nō te ao nei, ʻoia hoʻi ʻo Monica Neagoi, i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, teie atoʻa te mahana nō te haʻafaufaʻa i te pape mā, te pape ei puna nō te ora, ʻua tupu te tahi mahana ārairaʻa i te mau aroā nō Papeʻete, nā roto i te ʻōpereraʻa i te parau o te pape. Homa, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tere roa tātou i te aroā puea tātou i Papeʻete, i reira te mau mūtoʻi a te hau, e te huissier, e te tahi mau rave ʻohipa a te hau nō te tiʻavaru, e ono mau ʻutuāfare i rāpae i te tuhaʻa fenua tā rātou i pārahi nā tau matahiti teie nei. Nā roto rā i te faʻaotiraʻa a te ture, ʻua faʻaotihia e faʻahoʻi i teie tuhaʻa i tōna fatu fenua. Te pūʻohuraʻa o teie parau, a Rarahau Mahaʻa-Siang, i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez e ʻo Yann Roy. Hora 8 teie poʻipoʻi, ʻua ʻōtaʻa noa te pereʻoʻo Pāni, te pereʻoʻo Taepu, tae noa atu i te mau mūtoʻi i teie aroā puea i Paraita. Tonohia rātou i teie poʻipoʻi mahana piti nō te faʻaʻohipa-roa-raʻa i te faʻaotiraʻa a te ture nō te matahiti 2017 ra, te huissier Vernaudon tei tiʻa mai nō te faʻaara nā ʻutuāfare e ono, ʻia faʻatea i teie mau nohoraʻa. I te poʻipoʻi, ʻua tae mai mātou e 50 mūtoʻi i niʻa i te tāpura ʻohipa. Te mea ʻua ʻite hoʻi mātou te vāhi taʻa ʻē, ʻua rahi te mau ʻutuāfare tei roto i te fifi. ʻOhipa hoʻi tei ravehia mai, tau ʻāvaʻe teie nei, e faʻaararaʻa i te mau ʻutuāfare, e tupu mai hoʻi te ʻohipa, ʻia ineine rātou nō te mahana. Déjà depuis hier, ils savaient que... Mai inanahi rā ʻua faʻaarahia rātou e tae mai mātou, e vetahi o rātou, tei ani mai ʻia tūraʻi faʻahouhia teie tiʻavaruraʻa, terā rā, e ʻere nāʻu e faʻaoti nei, e faʻaotiraʻa teie mai te matahiti 2017 ra, ʻo tā te mau fatu fenua e tīaʻi noa ra teie faʻatearaʻa. ʻUa tono te mau fatu fare i te mau pereʻoʻo rarahi nō te tari atu i te mau tauihaʻa a teie mau ʻutuāfare rāpae, e riro teie mau fare i te vāvāhihia i teie mau mahana i muri nei. E i te pae o te ture, ʻua haʻamata te haʻavāraʻa o te piti o te taureʻareʻa i taparahi haʻapohe iā Manoa i te mato nō Tapahi i Māhina, e taureʻareʻa 15 noa matahiti o tei taparahi haʻapohe roa hia, e ʻua taorahia tōna tino pohe i raro mai i te mato, piti taeaʻe parihia i te ʻeiāraʻa i te pereʻoʻo tātaʻahi o Manoa, ʻua faʻaʻohipa hōʻē i te hāmara nō te tāʻiri i tōna upoʻo e ono taime, ʻua faʻautuʻahia te taeaʻe ʻāpī roa aʻe i niʻa i te faito 13 matahiti, Fare Auri. Toru mahana i faʻataʻahia nō te haʻavāraʻa o te piti o te taureʻareʻa, eʻita e fāriʻihia te mau pāpaʻi veʻa i roto i te piha haʻavāraʻa, ʻia au te ture 20 matahiti te utuʻa o te riro i te topa i niʻa iāna. Haere mai tātou i te pae o te tāʻere māʻohi, faʻahiti mai na tātou teie ʻōpuaraʻa ture haʻamanahia i Parī i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture nō te mau faufaʻa tumu tāpeʻahia e te hau farāni i roto i te ārea matahiti 1815 e te matahiti 1972, e au ra ē, ʻaita ʻo Pōrīnetia e ō nei i roto i teie faʻanahoraʻa, e riro rā te reira ei manaʻonaʻoraʻa nō te mau faufaʻa tumu tei ʻōperehia nā te ao nei, e aha rā hoʻi tō rātou parau, tā tātou tuatāpapa mai teie pō, nā muri i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi iā Heremoana Maamaatuaiahutapu, māuruuru fārereiraʻa i teie pō, Heremoana, te uiraʻa, tē hiʻo mai ra tāua i teie ʻōpuaraʻa ture o tei haʻamanahia i Parī, e aha te tahi hiʻoraʻa nā ʻoe? ʻŌpuaraʻa ture maitaʻi roa teie, tei ani maorohia e te mau fenua atoʻa nō te ao nei. Tē tiʻaturi nei au e peʻe atoʻa mai te tahi mau fenua, mai te fenua Itaria, te fenua Paniora, te fenua Heremani, i teie nei, e te fenua Peretāne. ʻIa rave atoʻa rātou i teie nei huru ture nō te faʻahoʻiraʻa i te mau tauihaʻa o tei haru tiʻa-ʻore-hia e faʻahoʻi mai i roto i tō rātou fenua. ʻUa ʻite tātou, nō tātou tē vai ra te tahi mau faufaʻa tumu atoʻa o tei ʻitehia i te ara, teie mahana, nehenehe ānei tātou e ani ʻia faʻahoʻi atoʻahia mai te reira i tō tātou fenua? Tē vai ra te tahi mau parau faʻaau o tei tārima-ʻē-na-hia e tātou, e tae noa atu i teie nei mau fare manaha rarahi mai te fare manaha Quai Branly, ʻaore rā te British Museum, te tahi atu ā mau fare manaha. Nō te faʻahoʻi mai i teie mau tauihaʻa tā tātou, i roto i tā tātou nei fare manaha i vai nei i Punaʻauia. E ʻere teie te parau ʻāpī. Te piti, te rahiraʻa o te mau tauihaʻa o tei ʻāfaʻihia atu i roto i teie nei mau fenua, e ʻere i te mea haruhia. Mea hōroʻahia, mea hōroʻahia e te mau ariʻi, mea hōroʻahia e te mau tahuʻa nui, e terā riʻi paʻi te vāhi taʻa ʻē i te fenua ʻĀfirita, te mau fenua i ʻĀtia mā, mai te fenua Kampotia mā, mau tauihaʻa terā o tei haru-noa-hia, e ʻaita e parau faʻaau. Terā, tā tātou mea taʻa ʻē riʻi. I roto i te moana Pātitifā tō tātou, tāʻu i ʻite, piti noa fenua, terā atoʻa te faʻanahoraʻa mea haruhia. Fenua Papua New Guinea, e tae noa atu i te fenua ʻAuteraria. I ʻō, te rahiraʻa o te mau tauihaʻa mea haruhia, ʻaore rā mea ʻeiāhia. I ʻō tātou mea taʻa ʻē riʻi. ʻUa tupu ʻē na teie nei huru tāuʻaraʻa parau i roto i teie nei mau fenua nō Oteania nei, e terā te parau. ʻO vai tātou, teie mahana, nō te haere e parau i teie nei mau taʻata, faʻahoʻi mai tā te ariʻi i hōroʻa? E aha tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana? Parau fifi roa, terā atoʻa te tahi mau tauihaʻa mai teie mau, teie ʻahu heva e vai nei i te fare manaha teie mahana. Nā Pōmare i hōroʻa i teie nei ʻahu. Nā hea paʻi ia tātou e haere e parau i teie mahana, e vāvāhi i teie parau faʻaau o tei ravehia e te tahi ariʻi nui? Nā reira teie nei tiʻi ʻia ʻāʻā te tahi atu mau tauihaʻa, e te rahiraʻa, te vāhi fifi atoʻa, te rahiraʻa o tā tātou mau tauihaʻa mana paʻi nō te tau tahito, ʻua tūtuʻuhia. Tūtuʻuhia e tātou iho. Nā te tahi tahuʻa nui ʻo Patiʻi o tei haʻamata i te tūtuʻi i te mau tiʻi, tae noa atu i te mau toʻo, te tahi atu mau tauihaʻa nō roto mai i te mau, roto i te faʻanahoraʻa tau tahito, e ʻua toe riʻi mai te tahi, terā ia tā tātou e fānaʻo nei teie mahana. ʻAita tātou e ō nei i roto, nō te mea mea taʻa ʻē riʻi ā tahi parau nō te mau tauihaʻa e vai nei. Tē vai ra te tahi, tē vai ra te tahi o tei rave huna-noa-hia i te fenua Heremani, nā reira i te ʻoire nō Roma, te tahi noa mau tauihaʻa, te rahiraʻa rā, nehenehe tātou e parau, e 99 i te hānere o te mau tauihaʻa e vai nei i rāpae, mea hōroʻahia. Mea hōroʻahia. Mai te mea noa atu e faʻahoʻihia mai te mau tauihaʻa i tō tātou fenua, te tahi ia manaʻo poto, tē vai ānei tā tātou mau paturaʻa nō te fāriʻi, e aupuru, e tiʻaʻau? Terā te vāhi fifi, tē vai ra te tahi mau tauihaʻa tāʻu i ani i terā ra tau, nehenehe ānei e faʻahoʻi mai, ʻaita e roaʻa ia tātou nō te ʻatuʻatu e nō te pāruru, nō te mea ʻaita tā tātou mau piha tano nō te fāriʻi i teie mau tauihaʻa. E hiʻo ra na tātou i te fenua ʻĀfirita i te matahiti 2021 ra, i te fenua Bénin. ʻUa faʻahoʻi te hau farāni i te rahiraʻa o te mau tauihaʻa o tei rave tiʻa-ʻore-hia, maha noa matahiti i muri iho, ʻua moʻe te tahi mau tauihaʻa. Terā riʻi paʻi te fifi. Te tātou. Heremoana, māuruuru maitaʻi te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō, e tāʻafaʻiraʻa mai te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i teie ture o tei haʻamanahia i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Māuruuru maitaʻi. Terā, e pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō i te pae o te haʻapiʻiraʻa. ʻIa tae tā tātou mau tamariʻi i te piha 6 tae atu i te piha 4, e tupu iho ā te mau tataʻuraʻa i niʻa i te haʻapiʻiraʻa o te reo farāni. Nā reira atoʻa te parau nō te nūmeraraʻa, ʻua ʻitehia te nuʻuraʻa o te mau piahi nō roto mai i te mau fare haʻapiʻiraʻa tatorita, te tumu, e faʻaineineraʻa maitaʻi tei faʻatupuhia nō rātou i roto i te tuatahi nā mua roa, maoti atoʻa rā te ʻaravihi o te tahi mau ʻaivānaʻa, mai ia te tahi ʻaivānaʻa o tei tae mai i te fenua nei, tere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa nō La Mission, i reira tō mātou pāpaʻi veʻa Sam Teinaore te faʻafaʻaraʻa atu i te huru raveraʻa nō te faʻanahoraʻa i te mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa nūmera, ʻa hiʻo mai. On peut retourner ? Oui, on y va. On commence. I te ʻōmuaraʻa o teie hiʻopoʻaraʻa numeraraʻa, e taiʻo maitaʻi te mau tamariʻi. Feruri maitaʻi, e pāpaʻi atu nāhea e haere i mua. On passe à l'étape 2. Allez, redistribue les feuilles. ʻIa oti anaʻe te mau numeraraʻa mātāmua, e tae mai tō muri mai, teie nei rā, e tauihia te arataʻiraʻa ʻohipa, e faʻaʻohipahia te tahi mau mauihaʻa taʻa ʻē, ʻia taʻa maitaʻi e aha tei anihia ra. Te mau mauihaʻa atoʻa e faʻaʻohipahia ra, ʻoia hoʻi te mau mauihaʻa e ʻitehia i roto i te oraraʻa o te mau mahana atoʻa. ʻIa ʻite rātou te auraʻa mau nō teie mau mauihaʻa, e ʻia ʻite rātou e tūʻati teie mauihaʻa i roto i tō rātou oraraʻa o te mau mahana atoʻa, e ʻoia hoʻi i te fare haʻapiʻiraʻa hoʻi. I teie mau mahana, e faʻanaho te haʻapiʻiraʻa Tatorita i te hōʻē faʻahohonuraʻa haʻapiʻiraʻa, arataʻihia e hōʻē ʻaivanaʻa i te pae o te numeraraʻa, ʻo tei faʻariro te haʻapiʻiraʻa numeraraʻa ei hautiraʻa nō te mau ʻorometua i te mau tamariʻi haʻapiʻi. I te matahiti i maʻiri, ʻua faʻanahohia hōʻē tau haʻapiʻipiʻiraʻa i faʻatūʻatihia i niʻa i te mau arataʻiraʻa o teie ʻaivanaʻa. ʻUa haere mai ʻoia e, ʻia fānaʻo mātou te tahi mau ʻāveiʻa ʻāpī i roto i tā mātou haʻapiʻiraʻa. E te mea, te mau ʻohipa tāna e hōroʻa mai, ʻoia hoʻi, te mau mea hoʻi tā mātou e faʻaʻohipa nei. Teie rā, ʻua hinaʻaro ʻoia e haʻapāpū maitaʻi ia mātou te mau ʻorometua, e aha mau te tiʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa numera i roto i te haʻapiʻiraʻa, i roto atoʻa i te oraraʻa o te tamariʻi, i te oraraʻa o te mau mahana atoʻa. Teie hepetoma, i te hepetoma e haere mai nei, te mau haʻapiʻi tamariʻi a te haʻapiʻiraʻa Tatorita e fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa a teie ʻaivanaʻa, e i muri atu, nā te mau fare haʻapiʻiraʻa te hau e fānaʻo i tāna mau haʻapiʻiraʻa. Terā e faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, te mahana teie nō te faʻahanahana i te parau o te pape, i te ʻāua nō Pūtāviri i Papeʻete ra, ʻua ʻāmui te ʻāpoʻoraʻa ʻoire pāturuhia i te faʻatereraʻa nō te Aruta i Mareva, te taiete Polynésienne des Eaux, tae noa atu te tāʻatiraʻa FACE, nō te arataʻi i te huiraʻatira o te mau aroā navaʻi ʻore i roto i te faʻaʻohiparaʻa o te pape i roto i tō rātou oraraʻa. Jeanne Tinorua te mau haʻapāpūraʻa. Mai te aroā nō Titioro, te Mission, Taunoa, Mamaʻo, Sainte-Amélie, Paofai, tae noa atu ia Tiparuʻi, ʻua hau i te 80 rahiraʻa rātou tei tītauhia nō teie ʻōroʻa nō te pape. Nō hea mai te pape e tahe nei i roto i te mau ʻāuri, nā hea ʻia riro mai e ʻai pape mā, e mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa nō te haʻamāmā i te hopoiʻa o te mau ʻutuāfare i te hopeʻa ʻāvaʻe. Pourquoi on paye l'eau ? E aha te tumu e faʻaʻaufauhia ai mātou i te pape? Nō te mea, e mea rahi te ʻohipa tītauhia e rave, hou ʻa tae mai ai te pape mā i roto i tō mātou fare. Maoti teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa e taui au i tāʻu faʻaʻohiparaʻa i te pape. Ei hiʻoraʻa, ʻo vau iho nei ei vahine, e faʻaea vau e 1 hora te maoro i roto i te fare pape. Tītauhia ʻia ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻaherehere i te pape, mā te faʻaʻohipa i te hōʻē tura pape. Comme ça, un taʻepu. Nō terā mea e ʻite atoʻa paʻi rātou e te hopeʻa ʻāvaʻe atoʻa, e mea moni atoʻa tā rātou pape. Parau mau e toru ʻāvaʻe ʻaufau nā ʻoe tā ʻoe pape. Teie nei te mea e hiti mau atoʻa rātou i teie nā rātou te tārifa. Teie nei e nā ʻō hoʻi rātou e aha nō te aha e moni e ʻimi terā. Fāfā anaʻe hia, tē vai ra ia te fuite i tō rātou fare. Te mea tō raro aʻe te tahua te tīmā. ʻO rātou roto te papaʻi tīmā. I raro aʻe i teie mau fare ʻie, te mau tāʻatiraʻa, taiete, ʻaore ia, mau pū ʻohipa a te hau, e haʻa nei i roto i te parau nō te pārururaʻa i te Aruta i Mareva. ʻA tahi nei faʻanahoraʻa maitaʻi te huru, ʻa faʻatupuhia ai. J'étais surtout surprise, bah, de... E mea faʻahiahia roa te mau taʻuaraʻa parau. ʻUa taʻa i teie mau taʻata te faufaʻa o te pape mā. Tē vai ra vetahi o te mau ʻoire ʻaita roa atu rātou e fānaʻo nei i te pape mā. I roto ia Papeʻete, ʻua ʻite mātou te toparaʻa o te pape e faʻaʻohipahia nei i roto i nā ʻahuru matahiti rāterehia e tātou. Tāpaʻo te reira, eʻita te taʻata e haʻamāʻua faʻahou nei i te pape. Tout ce qui était éco-gestes aussi. I roto ia Papeʻete, tē fānaʻo nei te huiraʻatira i te pape mā, 100 i niʻa i te 100. E riro teie ʻōroʻa nō te pape i te tāmau noa i te mau matahiti e haere mai nei. Terā mai Papeʻete, reva roa tātou i Manihi i te pae Tuamotu mā nō te haʻafaufaʻa mai i te tautai nā tua. ʻAita i maoro aʻenei 10 tiʻahapa poti rāvaʻai tei tataʻu i te pae hopeʻa nā te pupu arataʻihia ra e Tōmātaʻi Faura i haru mai te rē mātāmua mā te faʻahoʻi mai i te hōʻē hāʻura. Faʻanahoraʻa ʻāpeʻehia e tō mātou hoa papaʻi veʻa, ia Punua Totie ʻo Hinatea Maria Hiʻomai. Hāʻura, mahimahi, ʻaʻahi, terā te mau iʻa manaʻonaʻohia e te mau feiā rāvaʻai nō teie tataʻuraʻa tautai nō Manihi. I te mau matahiti atoʻa, e fārerei te mau feiā rāvaʻai i Manihi nō teie tataʻuraʻa, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai te huiraʻatira nō Raromataʻi, e nō te pae Tuamotu. Te fā, ʻia noaʻa i te iʻa rarahi roa. Hau 20 hora niʻa i te moana, tē hoʻi ra te mau poti nō te faito i tō rātou iʻa. I te uahu, rahi te taʻata tei tuatāpapa mai nō te mātaʻitaʻi i teie tataʻuraʻa tautai. 75 kiro te faito ia a te hāʻura rarahi roa noaʻahia te pupu a Tōmātaʻi nō Manihi. Aujourd'hui, on a été à Ahe. I te ʻōmuaraʻa, ʻua haere mātou i Ahe, ʻaita rā i noaʻa. I te hora 3 i te ahiahi, ʻua noaʻahia te hāʻura i te pae ʻApatoʻerau nō Manihi. Au nord de Manihi. Te tiʻaturiraʻa a te tōmite faʻanahohia i te tataʻuraʻa, tāpaʻo te fārereiraʻa, roto i te tārena māʻohi. Chaque année, I te matahiti atoʻa, rahi te taʻata tei tuatāpapa mai i te motu nō Manihi. Raʻiroa, Arutua, Manihi, tē vai atu ra, terā te mau motu fāriʻi i te rahiraʻa o te mau tataʻuraʻa paʻumotu, a muri atu i te Teʻito Manihi, e te Tūʻaro Māʻohi. Terā te tahi iʻa Faripani, ʻaita atu ai. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.